أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم. وافتح لنا أبواب العلم وزين أخلاقنا بالحسنات والحلم يا أرحم الراحمين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. فرع. سن دخول صلاة بنشاط. Disunatkan masuk ke dalam salat itu dengan nasyat, dengan semangat. Nah, jadi di antara yang disunatkan ketika kita sembahyang itu adalah kita disunatkan dengan semangat. لأنه تعالى ذم تاركيه بقوله وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى. Kenapa disunatkan kita untuk semangat ketika masuk handak sembahyang itu? Nah, karena bahwasanya Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam Al-Quran mencela orang yang meninggalkan semangat itu. Orang nang kada semangat tu ternyata dicela dalam Al-Quran dengan firman-Nya yang berbunyi, "وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى." Dan apabila mereka bangun kepada salat, mereka bangun dalam keadaan malas. Nah, ayat ini menceritakan orang-orang munafik. Sembahyang jua orang munafik nang ini. Nah, tetapi mereka sembahyang dalam keadaan كسالى أي متثاقلين, rasa berat luar biasa. Nah. والكسل الفتور والتواني. Nah, malas itu yaitu lawan daripada semangat. Kada semangat lalu kulir. Nah, maka sunat kita ketika itu semangat. Kayapa menumbuhkan semangat? Banyak jalannya. Yang pertama, ternyata orang-orang nang istimewa, hamba-hamba pilihan Allah Subhanahu wa Ta'ala, yakni para aulia nang itu, mereka dibukakan rahasia-rahasia. فأولياء الله المكاشفون بملكوت السماوات والأرض وأسرار الربوبية، وإنما يكاشفون في الصلاة. Jadi para aulia itu mereka dibukakan dengan ملكوت السماوات والأرض, alam malakut langit dan bumi, وأسرار الربوبية, rahasia-rahasia ketuhanan, kebesaran-kebesaran Allah nampak pada mereka. Nah, hanya saja mereka itu dibukakan ketika salat. لا سيما في السجود, lebih-lebih lagi ketika mereka sujud. Makanya kita rancak mendengar cerita-cerita orang-orang saleh nang itu. Sebagaimana Uwais Al-Qarni, afdalul tabi'in, paling afdal tabi'in nang ini. Ketika sidin melaksanakan ibadah semalam suntuk sembahyang haja. Kadang-kadang sujud, sujudnya semalaman sujudnya. Kenapa? Mereka dibukakan rahasia-rahasia ملكوت السماوات, rahasia ketuhanan pada saat mereka sembahyang, utamanya pada saat mereka sujud. Nikmat rasanya. Nah, karenanya, karena ada rahasia besar nang itu, mereka semangat luar biasa. Dari baginda Nabi kan, ada sebuah riwayat, salah apa, istri Nabi ini, keluarga Nabi berucap, Nabi itu orang yang paling dekat dengan kami. Kadada orang nang sedekat itu, rasa kadada jarak sama sekali ketika begitu dekatnya Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan tengah keluarga. Namun ketika mendengar azan, Nabi itu seolah-olah kada kenal lawan kami, Ujar keluarga baginda Nabi. Kenapa? Semangatnya sidin nang itu ketika mendengar handak sembahyang, ketika masuk panggilan sembahyang azan, begitu semangatnya, sidin nang begitu dekat dengan keluarga, nang kaya kada pinandu lawan kami, kaya kada kenal lawan kami. Kenapa? Bukti Nabi kita tuh semangatnya luar biasa dalam sembahyang. Turun ke bawah. Siapa? Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Ketika di ujung umur sidin, ketika sidin jadi imam sembahyang subuh, tiba-tiba ditikam. Ditikam oleh orang nang jahat, nang kada muslim ketika itu. Nah, beberapa tikaman mengenai tubuh Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Beberapa hari sebelum sidin wafat akibat tikaman itu, sidin kada kawa baapa-apa, bajalan dipapah dan sebagainya. Tetapi setiap kali masuk waktu sembahyang panggilan azan tu ada, sidin tahan kada dipapah. Semangatnya sidin ini. Semangat. Kaya kadada luka, kaya kadada luka, kaya kadada tikaman itu. Kenapaan? Semangatnya Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Menurut riwayat lagi, Sayyidina Ali radhiyallahu anhu, sidin nang ini ketika menyusun bata-bata untuk membangun rumah, sebiji ja lagi tuntung menyusun bata nang ini. Namun ketika panggilan adzan terdengar, sebiji nang ini ditinggal sidin. Semangat bekerja hilang mendengar adzan. Begitu semangatnya mereka. Nah, makanya kalau turun ke bawah lagi bubuhan para aulia, iya aja jua. Nang mulai Isya sampai ke subuh, Imam Abu Hanifah, Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, mulai Isya sampai subuh, kada beguguringan, kada bebebatalan. Kadang-kadang menurut riwayat, Syekh Abdul Qadir Al-Jailani itu kada, ngaran sidin manusia aja pang jua, bisa garing, bisa uyuh dan sebagainya. Sidin kadang-kadang sembahyang tuh di pinggir, di samping dinding rumah. Nah, sehingga ada tempat berpegang. Kadang-kadang sidin bisa ngantuk jua rupanya. Kadang-kadang diangkat sidin batis sabalah. Padahal nang digawi waktu itu sembahyang apa? Jelas sembahyang sunat. Kalau mulai maghrib, mulai isya ke subuh itu kan nang fardu cuma isya dan subuh. Sembahyang sunatnya kayak itu sudah semangatnya. Kenapa? Ya ini rahasia-rahasia ketuhanan. Malakut sama, langit dan bumi terbuka bagi mereka ketika saat mereka sembahyang. Rahasia besar. Nah, kemudian alasan yang lain kenapa kita mesti sembahyang itu, ternyata kedudukan ibadat sembahyang itu seperti kepala pada jasad. Kadada tatambanya lagi mun kepala tu panggal. Mati sekalian. Itulah pentingnya ibadat sembahyang dibandingkan ibadat-ibadat nang lain. Nang kaya kepala bagi tubuh kita. Begitu pentingnya. Kadada nilai ibadat-ibadat nang lain kalau sembahyang kada bagus. Coba kita bayangkan. Ketika orang handak haji, handak umrah. Mudahan barataan bahaji baumrah kena. Jangan mati ulun kada bahaji baumrah. Masya Allah, semangatnya. Kada lagi terbayang mahalnya pembayaran sekali ongkos umrah. Minta cuti, bagi orang-orang kebetulan sibuk begawi, minta cuti, handak umrah aja. Ditinggalkan keluarga, kadada sedihnya semangat. Ujar urang masih pandemi, tetap digesaknya. Walaupun beberapa kali disuntik, ya kalo, vaksin satu, vaksin dua, booster pulang. Hakun haja, padahal rajin kada bisa handak besuntik, takutan besuntik. Tapi kada harus semangatnya. Hanya bu umrah bahaji. Kenapaan? Karena bayangan-bayangan indahnya pahala baumrah bahaji itu luar biasa. Kita datang ke tanah yang sebenarnya tanah haram. Kita akan memandang satu tempat yang luar biasa, Baitullah. Belum lagi kita tawaf, belum lagi kita sembahyang, hanyar duduk memandang Baitullah sudah jadi pahala. Di tempat-tempat situlah telapak-telapak kaki nabi-nabi, tidak ada satupun nabi melainkan datang ke Baitullah untuk tawaf di sana. Semangat. Ya kalo, apalagi behaji. Ketika haji nang ini kita sempurna, kita mabrur melaksanakan, kadada balasan nang pantas kecuali surga. Namun perlu kita ketahui, kada akan bernilai haji dan umrah kalau sembahyang kada beres. Kada diterima. Larangnya nilai sembahyang nang ini. Nah, ketika itu, mun membayangkan itu, semangat aja jadinya. Nah, luar biasa. Amalan-amalan nang lain di hari kiamat kada akan dihisab, kada akan dipertanyakan sebelum sembahyang. Bila sembahyang beres, nang lain tu insya Allah beres. Tapi ketika sembahyang ini kada bagus, kemungkinan besar nang lain-lainnya pun akan ditolak oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Larang banar sembahyang ini. Kenapa kadang-kadang semangat kita kalah dengan untuk nang lain-lainnya? Kadang-kadang kalah hanya untuk bensin ja. Wahini bensin lagi Pertalite ja kalah. Urang ada bensin gratis. Jam 3, jam 3 bangun kita. Padahal jam sembahyang subuh jam berapa? Jam 5 lewat 10 menit wahini. Kita kada terbangun. Padahal berapa nilai sembahyang fardu subuh dibandingkan dengan nang lain-lainnya? Dibandingkan dengan bensin tadi, kadada nilai. Makanya ketika membandingkan mahalnya inilah, kadang-kadang para sahabat, para orang saleh, belum lagi para sahabat, nang orang saleh di belakangnya aja sudah luar biasa. Salah seorang zuriat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang terdekat, rasanya Ali Zainal Abidin. Buyut Nabi jahnya nih. Ketika rumah sidin terbakar, subhanallah, sidin sembahyang waktu sembahyang malam. Sembahyang malam kan hukumnya sunat aja. Terbakar rumah sidin. Api, api jar urang. Tetap sidin tarusakan sembahyang sidin. Rupanya untung sidin ketika tuntung sembahyang salam hanyar sidin bergeser. Urang kada tahu kah pian pada api, sidin tahu aku pada api tadi. Napa pian kada bebetal? Jangankan pian sembahyang sunat, sembahyang fardu gin boleh bebetal mun kaya itu. Pacang bematian. Ujar sidin, aku tadi membandingkan panasnya api neraka dengan panasnya nang ini. Kalah dengan panas api neraka. Dan sembahyangku nang ini memadamkan api neraka. Kada bebetal sidin. Ada lagi riwayat nang lain, ketika ada seorang aulia, sidin di perjalanan. Subhanallah, di perjalanan orang bahari itu kan kada bemobil pang. Kada bemobil, kada bisa bermotor ai. Kadada kuncinya, napanya pakai onta, pakai kuda, baonta. Ini kadada kuncinya, kuncinya tali ja bejaret. Nyaman banar maling maangkut. Jadi di kendaraan sidin ngintu, semua perlengkapan sidin, keperluan sidin ada di kendaraan. Sidin sembahyang. Nah, rupanya maling nang ini tahu pada orang sembahyang, ambilnya dan di hadapan sidin. Nah, kalihatan sidin, kada bebetal sidin. Mun sembahyang sunat, jangan sembahyang fardu gin boleh itu bebetal. Kapung malingnya. Lain pang kaya di video pendek di Facebook tuh rame pang. Sakali malingnya handak maambil, di bawah sajadah ni pistol. Kada jadi jumput malingnya. Tuh, ada nang ini kan. Sakali sidin imbah sembahyang, maling tadi jauh dah sudah. Nah, imbah sembahyang sidin, maling jauh dah. Hilanglah kendaraan dan perlengkapan keperluan sidin dalam perjalanan musafir ketika itu. Kakawanan sidin hilang kah? Hilang di sidin. Malihat lah ikam malingnya, jar sidin, aku malihat ai. Napaan maka kada bebetal? Jar sidin, aku tadi menghitung nilai sembahyangku nang ini dengan nilai kendaraan dan perlengkapan tu kalah nilainya dengan dua rakaat sembahyang sunatku nang itu. Kada jadi sidin, kada bebatal sidin. Mun kita hanyar mendangar tu di langgar lain mah ada isi pemadam. Sakali rahat, Allahu Akbar jar imam. Rupanya ngengong, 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 kebakaran. Oh, bubuhan nang kada anggota pemadam gin turun ngapung jua. Kada jadi usalli takbiratul ihram, kada jadi. Padahal kehilangan saurang kada, pemadam betuyuk ya handak ngapung jua. Hilang tadi sembahyang berjamaah tu hilang. Nah, menandakan semangat kita kada terlalu tinggi sebagaimana mereka. Nah, mereka memandang sembahyang, ibadat sembahyang ini sebuah karunia besar dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena menganggap nang itu, semangatlah mereka melaksanakan sembahyang. Apalagi ingin hujan jalan licak, ha, biasa angin kok. Kayak itu. Ketika kita sembahyang, kita semangat, nilainya kada sama. Nya koko lihat, ada nang kada kakaruan. Allahu Akbar, tarawih rajin bisa nih, koko lihat, koko lihat. Sudah handak rukuk, nyar berdiri sidin. Kandur dia masih, Allah, kolir banget. Nah, kada dapat pahala sunat nasyat tuh, semangat tuh. Nah, sebuting dah disunatakan semangat handak ketika masuk sembahyang nang itu. Ada sebuah hadis indah nih, diriwayatkan oleh Ibnu Hibban dalam Sahih sidin. Hadis daripada Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma. Marfu' hadisnya. Annal abda idza qama yusalli ata bidzunubihi. Fawudi'at ala ra'sihi aw ala atiqihi. Fakullama raka'a aw sajada tasaqatat anhu ay la yabqa minha syai'un insyaallah ta'ala. Hadisnya, hadis daripada Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma, hadisnya marfu'. Apabila seseorang hamba berdiri sembahyang, utiya bidzunubihi, maka dosa-dosanya ini didatangkan kepadanya, catatan dosanya dan dosa didatangkan. Fawudi'at ala ra'si, kemudian dosa-dosa seorang hamba yang sembahyang tadi diletakkan di kepalanya, au ala atiqihi, atau di atas belikatnya. Nah, fakullama raka'a au sajada, maka setiap kali hamba ini rukuk atau sujud, tasaqatat anhu, maka berguguranlah dosa-dosa itu daripadanya. Ai, sehingga la yabqa minha syai'un, tidak lagi tersisa daripadanya sesuatu pun. Nah, ini hadis diriwayatkan oleh Ibnu Hibban dalam Sahih sidin. Nah, pantas beberapa perumpamaan. Kalau ini kan dosa itu diandak di kepala. Bila kita sembahyang, dosa kita deh nang tadi. Ini mulai tadi sembahyang maghrib, nah mulai asar tadi paling kada tuh diandaki di sini. Dosa batuhuk memilik meitihi HP, kada ingat burit kepala lagi tadi di sini dan lagi. Kita sembahyang turun guguran inya. Nah, satu, ada lagi perumpamaan yang lain. Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam mengumpamakan sembahyang lima waktu nang ini sebagaimana sungai nang dalam, sungainya dalam, luas, airnya deras. Bayangkan, sungai itu dalam, berarti kemudian deras. Bila sungai itu deras, banyunya pasti bersih. Di muka rumah kita, mandi kita tiap hari lima kali sehari. Itulah nang diumpamakan Nabi sallallahu alaihi wasallam, apa, diumpamakan sembahyang itu dengan sungai nang kaya itu, bersih, deras airnya. Jar Nabi, kita seorang hamba tuh mandi lima kali sehari, kira-kira adalah dosa, anu, deki lagi kotoran di awaknya? Ketika mendengar pertanyaan itu, para sahabat langsung mengatakan, "Kadada ya Rasulullah." Lalu Nabi mengatakan, "Itulah perumpamaan sembahyang lima waktu." Ada lagi hadis yang lain. Ketika pada suatu hari Nabi sallallahu alaihi wasallam, seorang sahabat nih datang kepada sahabat nang lain membawa ranting nang kering nang ada masih daun. Digoyang-goyang oleh sahabat nang ini, daun di hadapan sahabat nang lain tadi guguran kada tersisa lagi. Karena kan kering daunnya sudah. Jadi ujar sahabat nang menggoyang di hadapan nang sahabat nang ini, "Kenapa kada betakunan aku, aku menggoyang nang ini?" Sahabat nang ditakuni ini kemudian, "Kanapa gerang maka pian menggoyang nang itu?" "Nah, handakku tu ikam tu betakun kaya itu," ujar nang sahabat tadi. "Soalnya semalam di hadapanku dahulu, di hadapanku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah menggawi nang kaya ini." Lalu sidin Nabi takuni pang. Nah, ketika kutakuni, itulah perumpamaan dosa-dosa seorang hamba ketika ia melaksanakan sembahyang lima waktu. Guguran. Luar biasa. Jadi, kalau mendengar mahalnya nilai ibadat sembahyang tu, kadada lagi istilah kada semangat. Ketika seorang sembahyang kada semangat, kukuliat kada karuan, syarat dan rukunnya terlengkapi, sah, gugur kewajibannya. Tetapi ketika kita dengan semangat melaksanakannya, maka nilai semangat ni tambahan nilai waktu itu. Nah, nilai tambahan. Sebuting dah. Nah, sunat hukumnya. Ini nang kaya kita nang, nah, wahini musim besepidaan. Sepidaan. Biasanya hari apa jadwalnya, Le? Hari apa justru jadwalnya? Hari Ahad kah? Nah, hari Ahad. Oh, maraminya. Nah. Pakai baju ja, dah hakun baju nang lain. Mamakai baju tu kada mau rahat basapida tu sambil mangancingi baju. Kita rahat sambahyang rajin ngancang tu sambil turun ka langgar sambil mangancingi baju. Pakai sapatu, sapidanya gin dibasuh-basuh, semangatnya. Kamana? Tu ka jambatan nang jambatan panjang nah, uma himungnya bangat. Napa nang dicari? Sehat, lah parut bahalus jadinya. Semangat lah. Sembahyang kecil, besepidaan itu kecil banget dibandingkan sembahyang. Jangankan sembahyang fardu, sembahyang sunatnya kaya itu sudah kalah nilainya dengan kaya itu tuh hendaknya kita semangat, semangatnya handak sembahyang dibandingkan dengan handak besepida tuh. Salah kah besepida? Ulun kada manakan salah. Baik, ulun handak nukar sepida padahal. Kali handak nukar sepida jadi namanya handak kadada waktu nang itu lah. Ada orang hari libur santai, asal hari libur banyak jadwal. Nah, itu semangat. Bandingan apa yang kan? Ini bubuhan besepida berataan sini nih. Semangat kalau hendaknya lebih bersemangat lagi kita handak sembahyang tuh dapat nilai pahala. Bersemangat handak sembahyang besepida tuh pang, mun niatnya bagus dapat pahala ai jua ha. Nah. Sebuting. Yang kedua, wa faraghi qalbin minasy syawaghili li'annahu aqrabu ilal khusyu'i. Berapa menit lagi? Berapa lagi? 5 menit lagi. Nah, tanggung leh. Ayo hana. Sudah tabaca-baca. Dan sunat, pertama semangat. Yang kedua, sunat faraghi qalbin. Kosong hati minasy syawaghili, daripada segala kesibukan-kesibukan, fi salatihi, li'annahu aqrabu ilal khusyu', karena bahwasanya mengosongkan hati itu lebih mendekatkan kepada khusyuk, paling dekat kepada khusyuk. Karena ada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam nang berbunyi, ya, hanya saja yang diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dari salat seorang hamba itu adalah yang hadir hati. Nah, nang hadir hati ja. Jadi nang mana kita khusyuk, mulai takbiratul ihram sampai salam, nang nilainya ada tu nang khusyuknya aja. Makanya Nabi sallallahu alaihi wasallam di satu hadis, ada orang tu nang diterima sembahyangnya nilainya sepersepuluh, ada nang sepersembilan, ada nang seperdelapan, sepertujuh, seperenam, ada nang seperdua. Tabanyak dah seperdua tu kan separo. Tapi ada nang sepersepuluh. Napa maka belain-lain nang kaya itu? Tergantung khusyuknya. Nah, Bila makin banyak khusyuknya, makin besar nilai sembahyangnya. Nah, masih mending orang 1/10. Musti kita nih 1/100. Untungnya ada pulang. Nah, itu nang diterima. Nah, membuat agar salah satu cara nang menghasilkan khusyuk nang itu, salah satunya kosong hati daripada pikiran-pikiran keduniaan. Nah, karenanya Imam Ghazali nang itu indah banar dalam kitab Bidayatul Hidayah tu maulahakan cara-cara supaya kita khusyuk nang itu di babul isti'dad kana, bepersiapan untuk sembahyang. Nah, gitu ja gin lo. Buhannya bakal kaut dit. Nah, gini itu lo. Cuma gitu kena sekilas info lo. Nah. Habis sudah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma, walhamdulillah ala kulli hal, wa na'udzubika min halin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanallah wa bihamdih, subhanakallah wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Taqabbalallahu minna.